and your bountiful sea. Oi, me a ungil ta sils el mo er a rokui el chad el kuk mo sebechir el tune in el mer tia el program er kemam er a Kausisechakl. E di ua ikel bek el program er kemam, me ngak me a Kambes a co-host er tiang. E a guest er kemam a rubak Mister Wilter me a Ngirmang Moses Uludo. Sel mlo merek el sandei a uriul er a kemanget el ki bo dedu, e ki omdasu el uasei ng kirel a beluu er a Belau me a lechub e ng kirel a Kausisechakl el kuk mo soiseb el mo mesaod er tia el independent er kid, tia el mlo ileakl er kid. Me a delongeled kid me a Merikel el oeak a compact. Ng ua ngerang a deruchellel a beluu er a Belau er chelecha el sils. Me a ikel mle berrusir a rechad el ulemeob er tia el constitution er kid me a compact er kid el uasei ng ngar er ngii a bla dotaut, ng ngar er ngii a bla decheuid, ng ngar er ngii a dulengesonges er ngii. Aikei a ki mo omdasu el uasei me lmuut er chelecha el sils e ng medechel a eru el rak, e ng kirel Belau el lmuut el mo chelebangel er a tekoi er a compact me a government er a Merikel. E dirrek el tekoi er a independent er kid, e ng kired el omes er ngii el uasei kede kirel el ker. E kemam a uluuchais er sel mlo merek el sandei el uasei sei kid a bo dosaod er ngii er chelecha el ta el sikang, me aki telkib el kora ngodechii a program er kemam, e di mo kiei er isei. Aki mo melemolem el olecholt a uldesuam e mesaod er tia el tekoi er a independent er a beluu er a Belau me tia el delongeled kid me a beluu er a Merikel. Me a le uaisei e me a ungil chodechosong el mer kid el rokui. E bo kudersii a olkiung el mo er a Ngirmang. Kid a medengei el uasei a Ngirmang a mle ta er tirke el mle mesisiich el chad er a lomdasu sel taem er a tekoi er a compact. E a Mister Wilter a mle framer. Aki omdasu el uasei ng betok a tekoi el lodengei el kirir el mo medengei er a rechad er a Belau er chelecha el sils me kmal mesaul e Ngirmang e kudersii a olkiung el mo. Mada me a ungil chodechosong el mo er a rokui el chad el kuk sebeched el mo kasoes e tokubets tirke el ngar er a ikrel Belau me a rechad el ngar er a chelsel Belau el rokui. Tia el tekoi er a compact a sel kede blo tebel a ngel uasei ng mlo deleuill er a Belau me a Merikel, e a taem el uasei te ungil, e mlo oureor er se er a 1994. E kemiu a medengei tirke el chad er sel taem el ngar er a uasei ng ta er tirke el mle chad er sel commission, el mle ngar er sel committee er a rechad er a Merikel, sel mlo ulebongel el compact el mlo sign er ngii, sei a kemam a mle chad er ngii, e a governor, sel a governors el ngar er a, sei kid el committee el Vice President Kumuo Nakamura a mle chairman. Me a kemanget el ua ker, ng di ak di mo ngmilt a ikel kuk parts el ngar er ngii el soak el mo mesaod el chelecha el sils e kangkei er kid er a kot e sel udoud el tilobed er a sel, ikel udoud er a compact el mo investment me a lechub e ng udoud el a bank er a Merikel me a ikel kombalii er a Merikel el kirel a ta er a klebesei er kid, sel bo dechebuul me a lechub e ng mo ngeseu er kid, me sel compact a mle kirel 15 el rak, me sel bo lemerek a 15 el rak, e sei kid el udoud a kirel el mla omechell el mo sebeched el ousbech er ngii el mesiou er a kabelment. Sel udoud a mle 66 million, e melekoi a sei kid el kot el tuobed er a 1996. E melekoi el lmuut el mo tuobed a 1 million, el mo 70 million. Sei kid sel udoud el mla mechell, el mle lmuut er chelecha el sils, el ngii a domes er ngii report a sel compact committee, sel oungerachel er a tia kid el investment er kid er a Merikel el uasei ng mo 331 el million er sel mlo merek el ulebongel er a rak er a 12 el buil. Chelecha el mo merek chelecha el buil, e tia kuk mesiou a report er a ikel edei el buil el uasei ng ua ngera ikel ududed el ngii a locha er a bank. Sei kid sel ikel olengil me a mle lmuut er a sei kid er a tia el mlo merek el 12 el buil. E kede dedu er a 331 el million. E a moktek er a ikal investment a uasei a ta er a klebesei, sel bo lemtachersu e kede mo ousbech er tia. A kot e mo omecheluch er a kabelment er kid er a uriul er a 15 el rak. E melekoi e mo ngeseu er kid er a ikel chelebuled. Mo merek a 15 el rak er a compact, e ng dimlak dolai ngii e dirrek el bai, kede bai millechel er ngii, e ng ngar er ngii a udoud er a kabelment er kid. Ng di chelecha el sils, e tia kid sel kot el chelebuul el mla er a beluu er a Belau er a tekoi er a udoud. Kid a mera el ungil besul. Sei a delongelel sei kid el 1994 el mei er a chelecha el rak e kede duch er a ngar er a 21 el rak. E merekong e mlo betok a udoud. Me ng kede di mlo meruul a ua basketball court, me a betok el ikel project el doruul el spend aika el udoud, ng di chelecha el taem e tia el secher a mla rullii el uasei ng kmal chebuul. Me sel tekoi a sei ngera me ng diak dengar a bebil er aika el udoud el oltobed. Me sel tekoi er a Merikel el ousbech er ngii a uasei, aika kirel a rainy days, sel bo lechub, sel bo lbetachel. Chelechang e a kot el betachersuu. Ngera me ng diak doltobed aika, ng ua 100 million, ng 5 el million. Ng mo olengeseu er tia el chelebuul ngera. Sei kid a uchul me ak uasei, a tekoi er a compact a tia kid a, kid el mo medengei a moktek er ngii. Me ngka el rubak a mla, ngii a dirrek el medengei el uasei sei kid a moktek, e mla moktek el okedei el rak. E kid a dirk doltobed e dirk kede mengeluolu er ngii forward. Sei kid a ongeru el tekoi a tekoi er a skojo. A compact a dilu el uasei, ng ngar er ngii a 65 el acres, el mo er a sel retention area, el mo ousbech er ngii a rechad er a Merikel el uldimukl er a skojo. Ng ngar er ngii sel mo er a sel exclusive use. Ng di tir a rechad er a Merikel sel loterklir, di tir a ousbech er ngii kid a diak. Ng ngar er ngii sel mo er a sel joint use. Ousbech er ngii a rechad er a Merikel me a rechad er a Belau. El sei kid el sel area el ngar er ngii a sel basio el ngebudel, e mla tuobed a tirke el chad er a board er a PPLA er tia el mlo merek el government a ultobed a 61 el lease el mo er a rechad. Te mo start el melemot, me tirke el mo ngelakl er sei a medengei, te mo start el melemot me sei kid el basio, kede di pass sel tia el obis er a right side, me sel obis er a, diak kudengei sel obis er a UN, sel ngar er a left side. E ngar er ngii a blai er a, sel, after e kid, sel kid el chereomel. Me te mle sign a contract er a 61 el chad er tia el mlo merek el rak el mo lease. E tia el mlo merek el buil, e a beches el chad er a board er a PPLA a ministry a subed el uasei ng mo mekimed aika kid el lease, e kemiu a tuobed er a chelsel a euid el klebesei. Tia sel kumes er ngii a kmal metacherbesul. E sei kid el basio a sebechel ngar er ngii a usbechel Belau me a usbechel a Merikel. A rechad er a Merikel a ouchais er ngak tia el mlo merek el government el uasei, me ng mengedecheduch er tir el uasei ng diak a usbechir er ngii. Me ng kmal diak a sebechek el mesang el uasei ngera me se er a loldik er tirka el chad er a last week, 2 weeks ago, se er a tirka el mo er tir, te dilu er tir el uasei a uchul me aki melemall aika el lease agreement el obengkemiu a ngii el soldau er a Merikel a mo ousbech. Ng kmal beot el tekoi tia sel dirkak kisang, e ng ua ousbech a soldau er a Merikel, e dirkak el dulu el uasei te mo ousbech er ngii, e mo ousbech er ngii el mo uchul, e merekong e tomellii er tirka el chad er a Belau. 61 el chad el oulease, me a uchul a rengelekir me aika, sum te four el chad a bechil me a rengelekel, e kede a dmu er a kmeed el ngar er a 300 el chad. El chad er a Belau el chebuul diak a ousbech a blai. E chelecha kom mla nguu el government er kid. Mo kuk government er a Merikel a mla er ngii el sebeched el uasei kede di ngerang, tia government er kid. E tia uchul ak melekoi er ngii kemiu el rubak a dirkak kisang. Dirkak kisang er a sel ngar er ngak er a beluu er a Belau. E dirkak kisang er a, ak mla mesa a case er a Guam. El soldau er a Merikel a mla er ngii me te mo kakoad er a Guam me kiis el mo ngelakl. Sei a kloklam er a. Ng di tia kid a government er a Belau. Me ng ta er a sel tekoi, ak kmal olengit er tirke el chad el mle uchul tia el melemall aika el lease er a rechad el uasei, ka mluut el omdasu, a lsekum ng kmal dikea el sebechel e kom mla mo medei er a rechad er a Merikel, kom mla dmeu a ngeriu, e bai msiik a ta er a basio. Mesterir tirka el chad, e msiik a udoud el mo er tir, mo sebechir el loia a rolel, mo sebechir el mo er a Merikel. E a ongedei a tekoi er a klsoldau. A beluu er a Ngeaur er chelechang a, te kudengei el sel a, kom medengei el diak. A soldau a mera el mo er a beluu er a Ngeaur el meruul a plan er a beluu er a skojo er a Ngeaur, me a basio er a Ngeaur, sel mo er ngii a ureor, me sel mo er ngii a ikel bo lousbech a soldau. E te mo ousbech a ikel kmal kot el meklou el skoki er a beluu er a Merikel el oltak a klalo el ikel bo se C-1, C-17. Meklou a ikel C-130. El oltak a ikel el dongu er a mekemad el ikel omoes a skoki me a radar er a melidiu. Ikel bo se ng mobile. Se el mo olab el mo er a kakerous el basio er a Ngeaur me a lechub e te kmal mei el Babeldaob. Sei kid a kmal klou el ureor, e dirrek el kmal klou el sebechel el kengau el rullii me ng mo uchul me a lsekum ng kuk a mekemad er a Russia me a Merikel, me a lechub e ng Sina me a Merikel, e aikakid a ikel bo lomes er a chelsel a Guam, me a lsekum ng ngar er ngii, me a Okinawa, me a Siabal, me a beluu er a Belau. Ng ko se ua aikakid el tekoi a ng kirel mo ocholt, me a leadership er kid, me a committee er kid e kede mo medengei. E omes el uasei, tiang mo tomellid me a lechub e ng diak. Ak di bekikl er kid tia el omes er a sel mekemad er a Ukraine. Ng tedobech er a cheroid er kid er a tedobech er a beluulechad, e kid tia el mla kurusi er a cheral a cheluch el mla uchul, kis a cheral a cheluch. Ng di sei kid a kmo se a cheldecheduch er a compact a kirel mo, a rechad el omtechei er kid el mo er a compact a kirir el sukutii a chad er a beluu, me a kabelment er kid, e ke mo dmai el medengei el uasei te mo mengedecheduch el kirel a ngerang er a kuk mera el mei el data. Ng di sei kid a uchul e ng ko. Ia, ko kmal mesulang e, Ngirmang, er a kuk osengem el kirel a situation er a kabelment er kid, e kau kuk kora kau le Wilter. O, ng diak, ngak a kora diak el soak el mo er a komakai er a udoud er a compact me a ngerang, a kumdasu er a tekoi er a independence el mulekoi er ngii. Ng soak el kora ngoikid el mo er a issue er a independence. Uasei, ng kid kede kirel el ker er tia kid el tekoi. Le ng tia a sel kot el klou el ureor el mla er ngii er a chelsel a Micronesia. A taem er a uchei er a TT, a taem er a Trust Territory, me a taem er a tekoi er a compact a mla bo di el mle soad a rechad er a Belau a mle meleakl er kid el mo independent. El independent er a diak di el beluu er a Merikel bo decheroid er ngii. Kede mle soad el mo independent er a within Micronesia me ng dimlak el soad el mo part er a Ruk me a Pohnpei me a Marshall. Er a diak el ngerang. Mle base er a sel bla kudengelii el uchul, me a uchul e ng dimlak el soad, me se er a le try el meruul er a sel constitution el mo cover er a Belau me a Marshall me a FSM, aike el beluu er a FSM, me a Ruk me a Belulechab me a Pohnpei me a Kosrae. E ng dimlak el soad el mo part er ngii er a diak el ngerang. Kede mle medengei el uasei kid a mekesai er aike el beluu. Me a lebo er ngii a sengkio e ng diak a rolel el sebeched el mo er a leadership. Mle soad el mo ileakl e ng ua le ng kede mekesai, e a omerelled me a tekoi er a economy er sel taem a Belau a mle lead aika el beluu er a Micronesia el rokui, a FSM me a Marshall. Me kede mle ahead er a collection er kid er a revenue. Kede di ulemuchel e ngar er isei. Me sel deharau a tax el mo er a Congress of Micronesia e a Belau a di mukl er a mo Marshall e ng because of Kwajalein el mla er ngii a base er a soldau e ng kid. E me ng ua a dolab aika el tax er kid el finance aika el beluu er a FSM. Me ng mle soad el mo ileakl e tirke el kuk mle leaders er kid sel taem a uasei kid a sebechel di kid e bai mo ungil besud er a udeldak er tirkang e te di orreked er kid me ng diak sebechel el succeed. Me kede a uchul me kede mle decide el mo independent. Ngak a tekoi el kulekoi er ngii a mla sei, sel tekoi el kmal mle de support er ngii. Kid a mle sengkio el tuobed. Sei kid ng ua ngera ureor el kirel er chelechang, kede kirel el ker er sei. Chelechang ng mla mo merek a TT. Le kede dilu el uasei, mla mo somam el tuobed. Sel domes aike el video er tirke el kuk mla er a omerreder er sel taem, a kumes er a Carlos Salii er a le interview er ngii el kirel a tia el tekoi, e a ta er a lulekoi er ngii a uasei, kemam a dirkak bo lsebecham el mechelii a economic development er kemam el ng deficient aike el basic infrastructure el kirel el mo er ngii, e ng er ngii a tekoi er a economy. Tekoi er a sewer, me a tekoi er a ralm, a tekoi er a dengki, me a rael. Aike kid a mle major issue el bla el complain el mo er a Merikel el uasei ng dirkak meruul aikei. Under a TT mle kiriu el meruul, e dimlak meruul, me ng somam a lemeruul aikei e kim tobed kuk me a lechub e beskemam a udoud me kim ngai el remuul aikang. Me a Merikel a mle okltibel a Congress er a Merikel el otobedii a llach el meskid a udoud el meruul a sewer, me a tekoi er a dengki, me a rael. El diak el beches el rael, te di repair aika kid el rael already exist. Me kede ngilai aike el udoud e merekong e mle take a kmeed el 5 years el doruul aike el klalo. A ta er a mle ulebongel el project el ulusbech aike kid el ng mla er a over 100 million el udoud. Ngak a medengelii sel mle omtechei er a Department of Interior el monitor aike el project er a Micronesia el rokui. Belau me a FSM me a Marshall. Me ng te mle hire er ngak e ak ulureor el uasei ng koureor el omes aika el project me ng get implemented, e a udoud a mo choit, e merekong el uchei er a omtobed a ureor. Me ak mle sign a contract el ngar er sei kid el ureor. Sei kid el taem e ng kede ngilai a udoud e ng di for some reason e ng dimlak deruul aika el klalo el mo er sel ungil er kid. E aika el udoud a dirrek el mle ngesonges er a uldesuek e ng di ikei kid a mle final llach el tuobed. Me kede mla er ngii el mo el mong, e ng mla er ngii a hearing, a rechad er a UN er sel taem a me visit aika el beluu er a Micronesia. Le sel agreement el bla lesign er ngii a Merikel el obengkel a United Nations er a San Francisco er a bo lemerek a mekemad er a Siabal. A ngiluu a beluu er a Micronesia el mesterir a rechad er a Merikel el uasei kom mo administer tia el area. E aika kid el edei el tekoi a kiriu el remuul el mesterir tirka el chad me ng mo sebechir el decide er a destiny er a kabelment er tir. A kot, ng mo er ngii a kom develop er a political structure er aika el beluu. Another words, ng mo er ngii a rechad er a Congress, me aike el rechad a mo meduch er a system er a election me a voting er a llach. Ongeru, e kom mo meruul aike el support aike el social programs, namely hospital, me a school, me a tekoi er a public safety. Aike kid aike el basic el rullii a kabelment me ng mo sebechir a rechad el kldmokl e ngar er a chelsel. E a ongedei, kom establish er a economic development er a chelsel aika el beluu, me ng mo er ngii a economy el support aika el tekoi el bo lsiseb er ngii. E sei kid el taem er a TT a rechad er a Merikel a di riruul aike el teblong el political me a social services, e dimlak el develop er a economic development program er a aika el beluu er a Micronesia. Me ng kid tia er a dolemolem el mei er chelechang, el diak a udoud me kede olengit a grant me a support er aika el beluu er a Siabal me a Taiwan me a Merikel, India, aika kid a dengar er ngii er chelechang el mla grant. Me tia el tekoi er a compact a mlo mekedmokl el rechad er a Merikel a dirrek el omdasu el uasei tiang a continuation er a responsibility er tir el kirel aika el area a one. Me a ongerung a dimlak el sorir, mle bleketakl, dimlak el sorir a aika el beluu, especially Belau, a bo lecheroid el omerreder er a Merikel me a lechub e ng control er tir. Le ng ngar er ngii a chad el omomes aika el documentary ng melekoi el uasei kemam a mle lose a kmal betok el rasech er a rechad er a Merikel er a beluu er a Belau me aika el beluu er a Micronesia, me ng diak el somam el lmuut el mo mekemad er a ta er a klebesei el lmuut el melai er ngii er a ta er a beluu. Me tia kid el mla happen, e ng mla mera el mla er ngii a vision er tir er aikei. Me te melengedecheduch er ngii el mo sebechel whatever we decide el mo er ngii, e ng di ng diak bo de end er a relationship er kid me a rechad er a Merikel. Me te mlo meketbechii a Congress er a Micronesia, e rirellii a tekoi el uasei, kemiu el rechad er a Belau er chelechang a mo ngerachel er a kabelment er kemiu. Me ng kora mla er ngii a transition period el mlo sebeched el sengkio er a president er kid, sengkio er a rechad el mo rullii a constitution, rullii a political process el mo oureor, e merekong e ng ulemeskid e ng di ng te uasei, a llechemiu a di mo ruul, E ng di diak el sebechir el implement a lsekum ng diak msend el mei me kim kengei. Sei kid a mle teletael. Te dirrek el di mle ulerekod er ngii. E merekong e rullii a compact e even a president er a Merikel a mlo er a TV me kede ulemes er ngii el Belau, President Reagan el uasei, kemiu a mla mo nguu a omtelolem el ngalek el ki mulebekemiu, e kemiu a meklungam kom aileakl, me a I wish you well, e ng di Merikel a di bereked er kemiu el olengeseu er kemiu el mo sel bo el di kemiu el sebechir el di kemiu el dechor. Sei kid a mle statement er ngii. A domes a ikel documentary e se mle rael er a Belau el TV me kemiu el sang. Sei kid a uchelel a tekoi er a compact. Me tia el tekoi er a compact a sel kuk kumes er ngii, e ng ua el continuation er a ikel tekoi el kirel mla meruul er a taem er a TT dimlak, me te mlo ousbech er tia el tekoi er a compact. E ng di sel domes er a since er a 1994. Sel lolekoi er ngii a Moses el ble el kid a mle declare er kid el mo complete independent el mo diak require a Merikel el omes a llechud el dula se oi ng diak. Ng di mlo di kid. E mo member er a UN el sebeched el object, mo cheroid er a Merikel, ng diak de necessary el orrenges er tir. E ng di kemiu a medengei. Sel kingelled er a UN, a lsekum a Merikel a sei yes, e kede mo yes er ngii. A lsekum te uasei no, e kede mo no er ngii. Kede medengelii sel tekoi. Le ng kede mle bereked a rechad er a Merikel, le tir a mle kot el klou a assistant er tir me a lechub e ng uldesuir el mer ngii. Me tiang a diak el mechut el tekoi. A di kulekoi er ngii er kemiu el kuk dedak el ngar tia el show a tia kid. Sel kumes a history me a kunguiu me a osengek, e kid a mle independent through er a lemei a rechad er a Merikel me a rechad er a Sebangiol. Le kid a mle beluu el ngar er ngii a system er kid. Ng ngar er ngii a government er kid. Lsekum ak cheleuid el sei kemiu el chad er a history, Moses, kau me a Joel, e ng sebechir el correct er ngak. Ng di mla er ngii a mekemedid, kid a mla er ngii a civil war er kid. E uchei er a lemei a rechad er a Sebangiol me a rechad er a Merikel. Me sei kid a kuk kumes el documentary a kumdasu el uasei ng uaisei. E somehow e te rirellid me kede mlo feel el uasei a rechad er a Ikngebard a mellomes er kid e becheleleu el chad, e medengei ungil tekoi er kid. Me ng diak kudengei el mo sei ng mera el uaisei, le kmla mo doubt a bebil er a ikel advice el bla lebeskid, e kede remurt el mo sebechir a kbou el di mo ua tir, el dirrek el diak el sebechir el handle a case er tir. Me ng a tekoi er a independence el kumes er ngii, kede independently, kede mla mo uaisei, e ng di kede kuk independent er a rolel a politics, me a rolel a udoud el dolai er aika el beluu. E ng di aika el udoud el dolai a uchul a chelitechetud e ng diak el sebeched el fully develop el mo merael independent. Me chelecha kid e tia el dirrek el mo cherodech a lsekum a Merikel a diak el beskid a se ngerang, CARE Act, ngerang, klel dolai a udoud el mo er a WIOA. Me ng diak el ududed e kid a, e te ngmai el meskid el rullid me kede mo kautok er a rolel a bingel aika el udoud. Le te meskid e ng di kede oltirakl a llechir. Ng di uai aika el mla mo merek el taem. Le kid a diak dedu el uasei ak mla melekoi er tia el tekoi el se er a lepass er a llach er a senior citizens er a Merikel, e te mle offer a High Commissioner a mle lluches a babier el mo er aika el beluu er a Micronesia el uasei, kom mo sebechir el mla ngeso er a Merikel el okiu a udoud me a surplus er a kall er a Merikel el mo er kemiu el mo olab el omekar a mechuodel er kemiu. A bek el beluu a kmal di mle mereched el kongei sel taem e ngak a oureor er a headquarters er a Saipan, a chad er a budget me a finance, me ak kmal mle medengelii tia el tekoi. A speaker er a Belau, me ak mla bes el mo mlei tia el bang a ng sadang er sel taem. Ng di babier a legislature er a Belau el mle er a Saipan el mle er a High Commissioner a sei, kemam a rechad er a Belau a diak kim ngar er tia el tekoi, ng diak el somam el accept er tia el. Le kemam a ngar er ngii a llachemam el kirir a remo mechuodel er kemam. A rechad er a kebliil a lechub e ng sel blai a take care er tir, ng diak el bo el problem er a buai. Mle mesisiich a rengrir er a tekoi er a independent a kumdasu er kid. Le kid a lodersii a grant el mei er chelechang e kede orreched el melai er ngii. Ng diak domdasu er a independence er kid. Me a kuk di melekoi er sel uldesuek el uasei, ng kora merael el mo usui a uldasu er a independence. Ak nguu el mo er sei, ng mla mo merek a truich el kung ngang. Ka bong e. Ng diak, aikel, ak kora di soak el di uasei, kid kede kirel ker tia el cheldecheduch er a compact er chelechang. Aikel dodengei er chelechang el base er a report el donguiu er a news me a dirrek el mla tuobed er tia el administration a uasei, a cheldecheduch a ua el chelellakl er chelechang el diak a cheldecheduch. E le cheldecheduch a uchul me ng mla uaisei, sel mla er ngii el cheldecheduch a ua tia kid a teletelel el beluu er a Belau a se ng unacceptable a lolemolem el uaisei. Sel lebo longedecheduch e sel side er a Belau a ngar tiang e merekong e ngii a rechad er a ngebard a ngar sei. E ngike el chad el longedecheduch er ngii a kabelment er a Belau, a negotiators er a Belau, a diak el sebechel el ua el kora ngar er ngii a authorized el negotiate on behalf of the US government. A lo example er ngii a uasei, me sel lsekum a rechad er a Belau a sorir el mengedecheduch er a tekoi er a post office, e ng blechoel el mo er ngii kid el chad er a ngebard e ng stuck el uasei, ka hal e ng diak a ngar tilechang el sel smodii tilechang, me kim nguu tilechang el tekingiu a rechad er a Belau, e kim nguu el mo er a Washington DC, e kim lmuut el mei. Me sei kid a teletelel a cheldecheduch, e kede kuk mo er a ngerang, me ngka el chad el negotiator er a Merikel, me ng diak el sebechel di dengchokl er sei, e mengedecheduch me ng sebechel a rolel a cheldecheduch el merael el move forward el kora soad a teletelel. So sei kid a kora mle teletael. Ng diak di el Belau, le ng a Belau me a FSM me a Marshall a osisiu el Merikel a mla muchel a cheldecheduch er aika el kldei el beluu er a Freely Associated States. Me chelecha sei kid me ng ultab a cheldecheduch, e diak dodengei el uasei, a babier a mlo er a Merikel e mle ta el press conference a kuleker er a president el uasei, president, me ng mla er ngii a henzi er a rechad er a Merikel el mla mer tia el uasei, kede ng uasei ng dirkak. Me ng diak dodengei el uasei, ngike el ulekum tekoi er a bard el uasei, ngike el kot el obus a medal. Ng diak dodengei el uasei kid a rechad er a Belau, ng mo Merikel e merekong kede mo cheldecheduch el kirel tia kid el, e kede mo lmuut el continue tia el cheldecheduch er a ikel dirrek el dodengei a uasei, ng dirkak bo dodengelii e ngka el Mister Wilter a blechoel melekoi er ngii el uasei, ng diak el ketuk el uasei ngera kora kid ng ngera soad. Ngera ikel kora mle main areas of discussion el mle soad el kmal mo locha er a bebul a tebel e mengedecheduch. So, aikei kid me lmuut er chelecha el taem e ng diak dodengei. A di dodengelii a uasei, sel mlo merek el administration e ng tilobed a ochur er a $400 million el uasei, a Merikel a ngiluu tia el loia er a bebul a tebel. Me ng diak dodengelii el uasei se ng uaisei kid, ng diak, ng di tilobed er a side el taem. E merekong e a kuk ta er a press conference er a president, e a president a mla er a Merikel el mei, mla er a Washington DC, me ng mlo mengedecheduch er a Secretary of Defense, me a Secretary of State, me tirke el dirrek el bebil er a ngar er a bab el chad er a ngebard, a cabinet members er a beluu er a Merikel. Me a lekong ng dilu er tir el uasei, ng dilu er a ta er aika kid el cheldecheduch el uasei, el mo er a rechad er a Merikel, a president a melekoi el uasei, ng diak el somam a ua tia kid el teletael, te di ngiluu a, di ngiluu a offer er tir el loia er a bebul a tebel, e uasei, accept er tiang. Me ak mla mei sei kid el tekingel a president, me ak mlo follow up el uasei, president, me ng tilechang, ng mle udoud el ngiluu el loia er a bebul a tebel, e a president a uasei diak. Ngak a di oltirakl a ikel tekoi el mla meluches er a simbung. Belkul a uasei ng imply el mo er sel ochur el tilobed er a reporting er a tia Belau el uasei ng $400 million. Me ng kora rullak el uasei, kele kora mera el mla er ngii a offer er a Merikel el one time el uasei Belau tia kid a. E ng di government er a Belau a uasei ng diak el uaisei a cheldecheduch. Hal e kid tiang a klou el tekoi el sel betok a kired el ngar er a chelsel tia el dmak el rokui el mengedecheduch. So, ng kora dirk sketchy a ika tia kid el teletelel a cheldecheduch er a Belau me a Merikel. Me ng diak dodengei el uasei, a dirrek el ta er a losaod er ngii a uasei, Maybe aike el ta er a negotiating point er a rechad er a Belau a dirrek el uasei me mo kederur a beches el hospital er kemam, le ng mechitechut tia el hospital er kemam el mla mo metetemall el ngar er a bkul a daob el mekngit er a daob me a eang. Aike kid, aike el tekoi el bla derrenges. Ng di ng dirkak a official statement er a government, le at least el kuk kora, ng diak a belkul el ouchais el uasei ngera kede kmal mesaod, le tang ngar er ngii a kuk kora strategy er a Belau. Ng di el kora di ouchais el uasei, me kede kirel er chelechang. A chief negotiator er a compact, a Minister of Finance el Kaleb Uduch Junior. Ng locha ngii el chad er a udoud, me ng, e tia el cheldecheduch er sel section 211F, sei a ua el chelsel tia el cheldecheduch el melemolem aike el economic provisions er a beluu er a Belau. E ngka el rubak a dirrek el kmal betok a ngerchelel. Ngar er a digital residency, el dirrek el mla mo, se ngera ngklel beches el proposed el mla nguu sel ta er a ngerachel. PEA. PEA. El lmuut el osisiu er a, dirrek el mla mo one er a super minister me ng a lsekum kede kora mla er ngii a temel a sel me a kora brief er kid, a kora kmal merengelel el me brief er kid. So sei kid e ua el kora, a kuk ngak a kudengelii el kuk kora osengek er ngii a status er a cheldecheduch er a compact el beluu er a Belau me a beluu er a Merikel. Diak a kuk, sei kid a. Mesulang a Kambes, ngak a bai ka kid a kerik, soak el di loang e kemiu a oker. Le se er a dosaod er a mo ileakl er a Belau. E a kumdasu e ng ngar er ngii a teblo el kmal mle meklou el tekoi el Belau a mle kerekikl el mesaod er ngii. A mle uchul e kede. Yes me a no er a sel uldasu e ng di kid a mle soad el mo di kid el mengedereder er ngii. E mle soad el mo ileakl a identity er kid el uase kemam a chad er a Belau. Aika teblo el. Me se er a lengar er ngii a negotiation er a delongelel Belau me a Merikel, e kede mle mechesang el uase beskemam a infrastructure, beskemam a udoud me bo lsebechemam di kemam a mengedereder er kemam. Beskemam a techall me ki bo mkiei er a, ki free migrate el mo er a Merikel me ki menga skulam me ki mluut el mei. E ki mo lemolem el ngar er a Pell Grant me a rengalek a sebechir el ngar er a skuul er a Merikel e ki mo llach a scholarship. Bo lsebechemam el melemolem el ngar er ngii a Head Start er a belumam el sebechir a government er a Merikel el support er a remekekerei el ngalek el ngar er a skuul. Me a kumdasu e sel dodak aike el rokui, e sel debo er a infrastructure e te rirellii Belau el mo ngodech er sel dodengelii Belau. Te di mlo er a Ngerchelong e mechir a rael el mei er a Irrai. E a rechad er a Siabal a mechii a merullii a did. E a rengalek er a Belau a di mlo kaitebetoked el mo kiei er a Merikel e ngar er a skuul. E a rokui el tekoi er a beluu er a Belau el me lmuut er chelecha el sils, oi, a financial package er kid a di lebeskid 500 el miliol. Le ikel bla dechedecheduch el sel sils a di ua omstart er a business er kau, me te miskasid money. A kumdasu tirke el economist er sel taem a se this is enough el omnguu, e ng mo sebechemiu el mekeko kemiu el omechur, omes, omechur, omes, el mo toketekii a belumiu el mo ungil beluu. Okay, fast forward, 2022. A Belau a blals el mo er a uchul a dingal. Aika kid el pension plan er kid a up to here. A Congress a mla mo meleng a udoud el support er kid. A PPUC diak sebeched el mei. A rokui el tekoi a kumdasu e ng a udoud a betok, ng di we're so stressed. Sel open er a, obo er a press conference er a executive branch, e ng diak a ungil chais. Kede di, tia ki mo mera er ngii, tia ki mo mera er ngii. Obo er a Olbiil er a Kelulau, e ng diak longetii tia el rokui me kede end up el di remurt er a, kede di ngar er a band-aid. Sel ngar sel. Ng diak, ngak a se kede di ngar, kede di react. Exactly. Me a question er ngak e soak el meskemiu a eim el bum kom answer. Moses, where did we go wrong? Le last statement er a Belau el mo er a Merikel a dilu el uase, kemiu a tir el meliab el mo, kemiu a belsang. E sel obo er a history, e a Merikel a meskid aike el rokui el dulengit. Ak meskemiu a uchul, 570 million er a Merikel, Pell Grant, federal grant, 10 million er a Taiwan er a every year. That's a billion plus. E a Belau a dirk omals er ngii, e mereched er ngii. Where did we go wrong? Diak beskau a eru el bo momdasu el answer. Diak. Diak, ng bleketakl, me a kumdasu e tia kid a chimo er a problem a kuk er tir el mesa er a kot el kim siseb er a 1981, ng rubak mo administration. Ng dimlak a chimo el obis el ileakl el kuk kmal di handle tia el tekoi er a compact on a regular basis me ng ngar er ngii a mo mechelii e merdekek el kuk di mo, ng ua di ad hoc committee me aika commission e kuk mo merek e kuk mo change a government e mo. Ng diak sel continuing el tia el compact a kmal klou a tekoi el ngar er a sel kirel kutmeklii. Ng aike el subsidiary agreement, me lmuut er a business, me lmuut a tekoi er a eanged a skoki, me aika, ng kired el mo meruul a contract me a ua diak el mo create a, el a betok er ngii a dirk longer a government er a Merikel. Me a kumes a sei kid el sel inconsistency, a diak el olemolem el omerreder el mo tekoi el sei, ka kid a du mo olemolem el soiseb a politics me kuk change a administration e te kuk completely. O, me a kumes e ng organizational me a mondai er a cheldebechel. Me a orretel a tekoi a kumes e sei kid a te mle ua tia el chelebangel er ngii, tia el beches el government series, e sel a ta el rak, e ng redii tia el ministry, e me er ngii me kid tia el kesam kurau er chelechang, ng sei kid, ng di tia kid a kumes a sel kot el klou el telemall, a Olbiil el kirel oversee er aika, kirel mo er aika el policy, e mo er a llach, el oit a ngerchelel. A kumdasu sei kid a, that's the biggest, me a kuk mesa el uasei, a problem a policy, betok a policy me a mistake a leuid er a uchul me a udoud me a lechub me a llach, tilechar a tang. Ng di kumes e ng teletael er a omerreder. Kau kele Mister Wilter, ngera kora, ngera solution er kau el kirel el mondai er ngii el tura, che? A solution er ngak a kmal meketeketang er a kbelii, ng di kmal meringel a doruul er ngii. Ng kid el chad er a beluu, chad er a Belau, a kired el mo ulterekokl a destiny el soad el mo er ngii. Ng telkib el mlo mereched a ildisel a udoud el mer kid, el dirkak bo dekldmokl el handle a ildisel a ikel udoud. Me kede di mlo kaiurib a udoud, ng diak mobes kemiu el mla er a Olbiil, me kemam el mla er a administration. Sel kot el mle longedecheduch er ngii a rechad el mo soiseb er a government a tekoi er a omerael. A chad a soal mo er a Olbiil, e ng soal mo sebechel el mo omes er a Siabal me ker. Mo orrenges e kemiu a mla er a chelsel me kom medengei. Me kemam el ngar er a administration a mo kautoktok er a kirel mo er a conference. Me a rechad er a board me te uasei kemam a mo le kemam a chad er a board er a SS, me ng kiram el orrenges aikang. Me kemam a chad er a compact, money handling me a ki mo er a Hawaii. Tia mla er ngii el tekoi er a delongeled. Ng dirk ngar er ngii. Oi, me sel kulekoi er ngii a uasei, ng diak a ngodech el chad el mo correct er tiang, ng kmal di kid. That's what went wrong. Ng di ng soak el ouchais el uasei, aika el tekoi el mle kired el meruul a mlo llechukl er a babier e me udoud er a chimad el kired el implement. Example a tia kid, a Moses a mle involve er ngii, me ngak me ng mla er ngii a chimak el mo er ngii se er a representative er a US el oureor el mo er a Interior. Tia el tekoi er a 2020 master plan. Right. Tia el dilu er a compact el uasei, ng diak ki mo meskemiu a udoud a lsekum ng diak mrellii a plan. Ai, a rechad er a Merikel a medengei el te mla meruul aikang. Me kede kongei, me te meskid a, ngak a Interior a meskid a 750,000 el udoud a ngilai el meskid, e mo modak er a ikel kuk udoud er a UN, mle er kid el mlo kmeed el ngar er a 5 million el udoud a de ngilai. E merekong e ng mei el mei me kede dirrek el meruul a visit er a Babeldaob el uasei, ng somam el meruul a master plan. Kede di ulerrenges e mlo mechas a rengud el oi a beluak er a Ngeremlengui a mle tia kid a lebo er ngii a hearing er ngii, ak mlo er ngii a orrenges. E ngka el mla mo dibus el Ngiraklang el kason er ngak, kim dilak a Belau, kim dilak el meruul er a constitution. A loker er ngii el uasei ng ngera soam el mesang future er a Belau. E a ta el mle tekingel el kirngesii me aki kora mlo mengedecheduch er ngii er a uriul a uasei, ng soak a tia el beluu er a Ngeremlengui a lebo er ngii a five lane el highway el mong me a five lane el merael mei. me a meklou el hotel me le bo er ngii a udoud er tia el beluu, me a rechad bo loureor. Me ngike el chad el kuk economist el mle head er tia el commission a melekoi el uasei, ak kora di otobed a uchul meskemiu me kom omes e di kemiu el kora decide. Me ng uasei, sel dolekoi a omekedechor a hotel, me a oil diesel a ikel development el somiu el meruul. E a chimo el room er a hotel a require a tela el chad el keep er ngii. Me a hotel a kirel ngar er ngii a re bell boys, ngar er ngii a re cook, ngar er ngii a remeruul er a room. A rael el uaisei el klungel a kirel el equivalent el economy el support er ngii a ikel developed el beluu el ua Sina me a Merikel me a Siabal. El mla mo er ngii a oil a ikid er ngii el ngar er ngii a economy base el support er ngii. Ng diak el sebechir el rullii a klungel tia el tekoi, le kemiu a rechad er a Ngeremlengui a di edei el dart. Me ng diak el sebechir a lebo er ngii a ikal job e kom ulterekokl el mo melai a rechad er a ngodech el beluu el mei. El mo te nguu tia el Belau er kemiu. E kemiu tia el policy er kemiu er Belau a sei ng diak el soam a rechad er a ngodech el beluu a lemei me di kemam. Me ng uasei, ng kiriu el mo mereched el omechell el meruul a ibisir tirka el chad. Me kid a ng olechotel a sei kid a dimlak de kldmokl el mo independent el kmal mo di kid el mo ududed e di le kid el mo bur el omecheliu er kid. Me ng kmal di uaisei el mo mekerreu er a ngerekem, e mngai a udoud el msang el kmal imis el betok, me le bo luchul a telemellel a delengcheklel ngka el chad. Le ng diak el kldmokl, sei kid a urong. Ka mle ngekerel chad el merela. Kau kmo ochotii osengem. Oh, yeah. A compact a mlo, tia el rekil a compact er kid, a rekil a independence er kid. I see. Le October 1, 1994, e mlo take a effect a compact, me kede mlo nguu a udoud e mlo independent. A constitutional republic er kid a ulemuchel er se er a January 1st er a 1981. E ngii a mlo mechedaol a kot el president, e ng soiseb a kot el constitutional government er a beluu er a Belau. Ulekum kau a mlechell er a 1981, el mei er a 2022, ke mla mo 42 er kid. Tia sebechel three generations. Ng sebechel ngar er ngii a ngelekem, e a ngelekem a mla mechell. I see. El a tirke el kuk mle parents er ngii kid el mlechell er sei, a mle meklou el chad el medengelii a ikel mle fight er a Belau er a se er a after the war, me de bo er a eungel a Merikel, el omuchel a TT, e aikei kid el mei el lmuut er chelechang. A kumdasu e, a kuk uldesuek er tiang a, el dirrek el kumdasu e ng dirrek el mo ta er a mle uchul e ng kede, where did we go wrong, ng chitechut a osisecheklel tia el history er kid. A kot a ng important, aike el lolekoi ngka el rubak. Le chelechang ng mla er ngii a urunguled a rechad er a Belau, me kede mlo kudmeklii a constitution er kid, kede tilobed er a cheldelel a Micronesia. Me ng diak bo kubelek aike el lolekoi ngka el rubak. E ng di chelecha el taem, e ng mla mengodech el ng sel history er kid, el important history er kid, el ngoikid el mo er a uchelel aika el tekoi a mechitechut, mla mo meliliut er a rengrir a rechad el tir a ngar er a orrurt a medal a ureor, mesaod aika el tekoi, me aike el institutions er a beluu el melisiich aika kid, a rua educational system, aika kid el important. Sel bo el uaisei kid, e merekong e kid a soiseb er a chelecha el beluulechad el mla mo er ngii a internet, for example. E a internet a mla rullii a beluulechad el di mla mo kmeed. A dubel obur a Ukraine, er chelecha el sils a di sebechem el ngar er a Belau e nguu a update er ngii. On real time. Me a lechub e ng di sebechem el ngar er a Australia me a lechub er a Sei kid, sei kid. A trade er a delongelel a beluu, me ng mla mo sebechel happen, le ng sebechem el di open er a online e order a, you know, omes er a investment portfolio er kau, me a stock performance er kau er a New York Stock Exchange. Aike el physical borders, geographical borders er aika el beluu, sel di independent a exist, e ng di tekoi er a economy me a trade a dirrek el ua el kora mla break, mla oitechut aike kid. Se create er a concept el ngar er a mind er a rechad el ua el dekora se kede chad er a Belau, ng di kede mla mo chimo el one world community. Me ng aku dirrek el omes er sei, ng ua el kora oitechetul sel rengud, e mechitechut a history, el oisechakl er kid er a history, me sel mcombine aikei, e tia el sel uasei kede mlo kirel ker, e sei kid el ng kede mla lose er sel ngii a mle uchul aika el rokui el tekoi, Me kede ngilai kid el tuobed. E mle meringel er a se er a 1980s. Ngak a medengei a 1980s el, er a ikel sengkio er a plebiscite er a compact el, aike dimlak el beot el tekoi. Ak mle part er se kid el taem er a kora el meklou. E mlo sengkio, a kumdasu e ng di se ng ongeru, ng ongedei er a ikel plebiscite. E ngak a mlo kot el cast a sengkio er ngak el chad er a Belau, mla mo 18 a rekik. Di sei kid a di kede mla soak el di nguu. Ng dolir a ikel discussion. Ia. Oi. Ai di ko ochotii a uldesuek e. Ng diak a soak el mo comment. A ngar er ngii a mla dubech er a kabelment er a Belau er chelecha el rak. Sel kumdasu e sei a siasing er a beluu er a Belau. Ng diak desuubei a tekoi el kmal mo ungil, e bo doruul er ngii. Kede blechoel el di react el obengkel tia el politics el dengar er a chelsel er chelecha el sils. For example, a ngar er a 10 years ago, e kede mlo meruul er a PWSC, Palau Water Sewer Corporation. Corporation. Me tia blo doleng a udoud er ngii el mei e rullii a board er ngii e kudmeklii el kmal mo ungil, e a ta er a klebesei e ng di mlekiis a administration el uase tiang a denguu el odekial er a PPUC, kede save 500 el telael. E dimlak a ungil el omesuub, me te di uldekial e rullii el mo chimo. 6 years later, e kid tia el orrenges er tir el omii er ngii, sel decision el bla de make er ngii a dimlak a chad el follow up er ngii. Kede di mle make er ngii choitii. Me ng ua di el, kede di mle set er a sel, e lochotii a ears, e mei me kede milil e mecherei me ng di, o, bekellok er a. Me a tekoi er a marine sanctuary. Aike a kumdasu, aike a ua el deruchellel a mindset er a rechad er a Belau el diak lungil suub a tekoi me a lechub e ng diak el tekinged me ng diak doltirakl er ngii. Le sel tekoi er a PWSC me a PPUC, ak di merek el tekingel a Doctor Kuartei el ng uase a dengki a energy. E a ralm a natural resources. E a sewer a health. E ka diak omix. Ng diak el sebechem el nguu a energy el odekial er a natural resources e take care er a health er kau. Ng diak sebechem el nguu a ralm. Ng diak a ralm me a cheluch a diak boldak. A ralm me a cheluch. O, ng di kumdasu e sel politics er a ngar er a mong a dimlak lomes, ng dimlak lungil suub a ua ikakid el tekoi. Me kede di meka decision el mo fail er ngii, kede di meka decision el mo fail er ngii. Le kurrenges er a last statement er kid er a kabelment er a Belau e te appropriate a udoud el mo meruul er tiang just because a bank a mla kmo el uaisei e le kede blals. Sel letobed a ngeso e te uase kede kmal mesaul e ng a resechelid a olengeseu er kid. Ng dirkak a ta er kid el uase nguu tia el kamang e mtobed el mo ngomlik tia el sersem, le tia sersem. E lak mdepend er a kmo ng techa. Kumdasu e sei kid a, sei a trend el dulii a kngir er a last 42 years. Ka bo dulii. Ia, ngak a kora soak a move on me a tekoi er a solution el kirel a. Oi, sei, el ang medechel a. Me ng a 12 el bung, me ak meskau a eua el bung, e meskau a eua el bung, e meskau a eua el bung. Ngak le kulekoi el uasei, ngera omomdasu e ng kirel mekedmokl er uchel a bo lsebeched el change a kmo ngerang. E a le kulekoi er a tekoi el change. Se er a dekot el mo meruul tia el show, ng ngar er ngii a bla kdung el tekoi el kirel tia kid me a kuchais er ngii, e kom kuk omdasu a uldesuir el uasei aika el kulekoi ng locha ngar er ngii a belkul e ng diak. Ak melekoi er a tekoi el uasei, kid a dechor er a rael, me te ngar er a rael er chelechang er a tekoi el uasei, kid ke melemolem el ngar er a subsistence economy, a dak de mo er a money economy. Le lsekum ng soad a tekoi er a klengebard, e ng diak a choice er kid el kirel a subsistence, ng kired el mo er a money economy. E aika kid el tekoi a orreked er a cheluchul Belau el ng udoud a kmal problem er kid. A kumdasu e kede kongei el rokui el isei. Me ng diak el sebechel el mo ungil a tekoi er a udoud a lsekum ng diak bo doumerang a tekoi er a capitalism me a investment. Ng diak el sebeched el outekoi er a siukang e de bo er isei. Le kemiu a di omes er chelechang. Te kmo me ng diak a udoud, ng diak a udoud, me ng di le bo er ngii a kemeldiil er a di mo el chad, e kede mudel a 200 to 300,000 er tirke el merael a chisil el chad. E melekoi a tekoi el uasei ko dolengeseu er a remechebuul, e ng di tirke el betok a ududir a mengal merael el mo cheroid er kid. Me aika kid a kora di soak el mei el locha er a tebel, e kemiu mo omdasu el uasei me kede mo er ker er a. Ka mo te answer ka Moses. Ng di a ngak a sei. You have 3 minutes. Sel melekoi er ngii, a kumdasu e ng inconsistency, ng ua ngii el tekoi a doruul me a timing me aika el, ak dirrek el ngka a melekoi er sel master plan, sel mle 20 years, e kirem merek a 2020. E kmal mechas a renguk er ngii, le ngak a mle chairman er sei el task force. E merekong e aki rullii, se over 300 places. E kede nguu el loia er a serang, ka, a shelf, e mecherei. E merekong ko kid el meng, e rullii. Ng kirel Olbiil approve er ngii, rullii el approve er ngii, e merekong, aki spend 4 years. Me a temel el governor er a Ngchesar a chiloit el, ikang el meringel a doldak er kid a chad er a Belau a dorael aika el beluu me aikang. E kede choitii, e kuk mo soiseb er a beches el chad me te kuk mo er a ta er a uldasu. E sel ochotii tiang, tia el tekoi er a udoud. A uchul me ng diak el sebechek el understand el uase kid a mla soak, a mla mo chebuul, kede mla mo iekl e sechelei, kede mla hit er a barok. E ng di te ngar er ngii a ududed el medechel, e diak dolai, e mla remuul a mla mo kmeed e ua ngii el rak el doureor er tia el tekoi er a oil, me ng mla meruul a llach me aikang, me a tekoi er a tia el marine sanctuary el mo tau, a ta er a tekoi el mo tekoi, e kede kuk ngar er a tia el tekoi er a cannabis, medical cannabis, e mo er a casino, me ng meruul, ngar er ngii a bill el medechel. E kede kuk mo soiseb a beches el government e kede mo, e diak dongedmokl, e kuk nguu tia el tekoi er a, tia el digital residency, kede kuk me a kullel, me a tia kid el tekoi er a, tia el ngera, marine currency tia el, digital residency. Ng diak tia el, ikara crypto. Cryptocurrency. Me ng, you know, e ngar er ngii a ngar er a medechel el uldasu. E ngar er ngii a ududed el medechel er a bank. E kid a mo, sambora er chelechang me ng kmal diak kudengei el uase tiang teletael er a oldak, e ulterekokl a tekoi. Di sel kumes er ngii sel kot el klou el mondai er a chelecha el sils, sel diak de kasoes a, tirke el chad el kuk ngar er sel basio. Le kumes a Olbiil er a Kelulau tia example. Ak kmal omes er sel session, e di ta el sikang, e rusikang. Aika el llach el loruul a kot el oberaod. Ngak a mla Olbiil er a Kelulau, ak medengei el mla staff er a State Legislature er a Hawaii me a Congress er a Micronesia, a Palau Legislature. Te spend a hours el tela el klebesei el mesaod a di chimo el tekoi el klou a ultutelel el kirel a beluu el mo llach. Kid a kmal diak el spend a time el ngar sei. Me a kumes me aika el cheldebechel er kid el mo lmuut er a rubak. Ta er a uchul me a rubak a riid er chelecha el sils a diak el spend a time er a cheldecheduch, el mo osiik er a llemeltel a tekoi, me a klungel a tekoi, me a diak el sel ta er kid. Ng dost e mo lak bo dekautok me a lechub e oita a ngerachel e dorael, e stop a beluu a lechub e tekoi el doruul. A kumdasu e sei kid a number one problem in my opinion er chelecha el sils. Oh, diak, aike el, ngak a kmal di oumera el uase sel dirrek el mo sobecheklid er tia kid el ngar er ngii. Ak dirrek el ngike el, se er a temel, ak blechoel el mo mention er ngii, e. E ak oumera er ngii el tekoi. Se er a ngar er ngii a temel a administration er a Johnson Toribiong, se er a mle ngar er ngii sel klou el economic symposium el mla er ngii er a Chemaio. Uchei er a bo el start, Oh, sei. Terminate a compact. Sei di. 2009. Ngike el, ngka el mle senior economist er a Bank of Hawaii, ng OIA, ngike el Wally Osmond. Wally Osmond. Oh. Ng mla Interior. Oh, mla Interior. Kmal dilu el uasei, a beluu er a Belau a diak a resources er ngii. Kede el beluu e remote el cheroid, diak a natural resources er ngii. Ng kired el di educate er a rengeleked. Sei kid a kumdasu er ngii le ng kid el human el chad er a Belau a mo resource er tia el beluu. Kede create er a educated workforce, skilled workforce, e kede mo ultuil er tirka kid el ngelekel Belau el omekeroul er tia el beluu er a Belau. E kid a lsekum kede merael el mo er sel vision er kid el uasei kede mo ileakl. E ng diak el sebeched el mo ileakl el mechitechut el chad el diak a skuuled, el diak a skills er kid, e try el compete with the outside world. Uaisei. Le kid tia el ngar tiang, e a Rengebard a me invest el mei er a Belau. E sel mei er a Belau e ng kede mechitechut e te mekesai a rechad er a llach, el mekesai, meduch a ngerang, me ng kede end up el we are at the mercy er tirka el chad er a Ngebard er sel lemei. Kede end up el di mengai el ochetid er a Rengebard el whether ng government er a outside, te foreign investors er a outside. Me ng diak a sebeched el mo truly independent. Me de mesisiich el dechor e mesisiich a ochid el mengedecheduch er a government er a Merikel el te rua ta. Ng uaisei a ngkal, ngak a sel kumes er a answer er kid a kultuil er a tekoi er a sports. Ngak a mle chad er a sports. Se er a TT, el mo er se er a 1980 el bo de independent, ng diak a ududed, ng di A mind er kid er a delongelel a 1980 me a 1994 a mle demad el kirel Belau. Sel debo er a Olympic e di mo el mo kot. A debo de me kede okoad me a little things. E el chelsel, e ng diak mbesechii Belau er a tekoi er a sports. Absolutely ng mla er ngii. E tirke el buik er Belau el mo kot er a sports, a kora ikel ungil bung el omung. Te di omung, e a kabelment er kid a disregard er tir, me te kuk mo dibus e ngii a kuk omes el bedul uchei. Sei a siasing er a beluu er Belau. Number two, ke mesaod a tekoi er a skuul. Tia el tekoi er a skuul a di lebechiis sel tekoi er a joke er a beluu el uase helicopter. Le ngak a milengedecheduch er a chad er a immigration er a Merikel. One time ng ngar er ngii a techellek el chad er a government e mo mengedecheduch er ngii. Ngar mle mechas a rengul er Belau, le Belau a otobedii a buik er a high school. E send er ngii el ngar er a scholarship el mo er a, mo nguu a college degree er ngii. E melemolem el omsa scholarship el mo nguu a master degree er ngii. E melemolem el omsa scholarship el mo nguu a doctorate er ngii. Me sei, ng kesai el beluu er a beluulechad a ngar tir el aikid. Ng di ng diak a ta er tir el lmuut el mei. Sei a most dangerous part. Ng di last 2 year, e kede mle witness er a reteru el ngalek er Belau el mle achieve er tir aikid el tekoi. A chimo ngike el Ayana, mle ngalek er a sports e win me chelechang a oureor er a Merikel, diak a, ng dimlak a chad er Belau el osiik er a chelduchulel e bo dolai er ngii. Me a Doctor Uchel, ngike el ngelekel a Uchel Sawas. E a ulekum ke go back el mo er se kid el 1980 el mo 1994, a Belau a mlo mechar er a Doctor Robert Obalmei. A Doctor Kuartei a dilu el uasei ak mla chemoit aika el ududek, el sebechel el ududek er a ta el rak, a ududek er a eim el rak, e mei. Se kid a mla er mei. E diak kudengei el uaseng, ngka el rubak a kmal mla kmo uasei, ng di kumdasu e ng ngerechelel a leadership er Belau el omeob er ngii. Ng diak el sebechel el automatic el omeob. Sei a kora mle ki mo mera el uasei, a beluu, rokir a beluad. Sel domes er ngii, kuk di osengam el ngar tiang, aike el ki bla mdung, aike ki mo mes er ngii ng ua litetul a beluad me ng. Kid a kuk di osengek ngak e kede omes er a beluu er a Ukraine. Ng independent er ngii, independent er ngii, sel decide a klou el beluu el uasei ki nguu tiang, e ng diak a chad el sobekii. Kid a kired el di kid el mesebechakl er ngii. Me ak nguu tia el techall e mereng a suliu el mo sebechiu el tune in el mer tia el program er kemam el ki bla er ngii. E a rengalek er tia el bla a uasei ng medechel eim el bung, el ak meskemiu a miscellaneous. Ngike el soal subject el bo touch er ngii a 2 minutes, 2 minutes, 2 minutes. Okay. Me a le bai kumuchel e merekong e a kumdasu e ngak a mle sioning er a tekoi er a sils. Ngii a dilubech el kumes er ngii. Tia el omelalem er a beches el ibedul er a Oreor. Kede medengei a ikatekngir a metei. E ng di kede me, ng diak el sebeched el omart a mlad el uasei ng diak dosang el uasei ng ngar er ngii a kmal meringel. Le ochedal el oba dui er a redil a mo melasem tia el dui el oba lomsang el ker. E ng kuk temelel a, kuk ochedal er chelechang a chad me a rubak a uasei ng kirel mo Me ng ngar er ngii a teletael er a omeruul er a mo melutk er a Merurbak el dirrek el mla mo bleketakl el ikal tekoi er a omelutk er a Merurbak a di end up el mo er a court. E chelechang Ngiwal me ng dirrek el mo mdechor a chelsel er chelechang. E ng ngar er ngii a bebil er a beluu el uaisei. Ng a klou a ultutelel er chelechang a kired el kmal mo bleketakl el uasei te medengei el uasei kid a edei el telael er a reksid er kid, me ng ngar er ngii a teletael er kid er a kerebai er a klechad, me aika el ua tekoi er a dui, me a tekoi er a delengchokl, me aika el te mle er a riruul, e bleketakl el ungil me te di lim e mo meruul el uaisei. Ua bek el beluu a beluu. Ng locha kired el mo omes aika kid el uasei ng ngar er ngii a sebeched er chelechang el mo oltirakl, e ng ngar er ngii a sebeched, e le choit e ng ua kora mla mo diak a ultuil el mla mo outdated. Sei kid a kumdasu e tia el tekoi er a klobak a mle klou a ultutelel me a omerreder er a kebliil, me a telungalek me a ongalek, me aike el ngerachel er a merreder, e tia el, e kuk ngar er ngii a omerreder er a kabelment. Aika kid a kmal kired el ulterekokl el mo ungil, e a kumdasu e ng mla mo taem el deluches. Le lsekum ng diak, e ng di ngar er a bdelul a chad, me sel bo er ngii a kort a cheldecheduch, e uasei ngka kid a meduch mo expert, me a ta expert me te mo kautok, e end up el mo kautok er a uasei ng kmal ngar er ker a rael, ng kirel a rael el mo tekoi. Kirel a rubak er chelecha el sils, me a kabelment er kid a remuul a llach, ng mo kired el remuul a llechul aika. Ng mo diak el sebeched el di ngar er a bdelul. Sei kid a. Ng diak kmal mesaul e kau di kuk ngar er a kora soam. Ng diak, ak kmal kora omdasu er a renguk el ng kora kmal betok aika el issue. Ng uaisei. Ak bai omdasu, oi, ak bai omdasu el uasei kid a mla mo kired el telkib el pause, telkib el mo stop, e mo ungil mdasu a tekoi el soad el meruul. E bai spend er a 1 year el di debate er a delongeled a rechad er a Belau el uasei kid kede merael el mo er ker. Reset er a course er kid. Le kumdasu e tia el dengar er ngii a diak el sebechel el ngosukid. Me bo dekaudengei el uasei ngera priority er kid. Kede mo er a tekoi er a udoud, kede mo er a tekoi er a dengki, aikel, sel kumdasu e kid a rechad er a Belau a uchul me kede kmal di cherodech el tekoi er a udoud a uchul. Me ng diak sal oumera er sel tekoi el lolekoi er ngii a rechad el ngar er a compact er chelechang el uasei ng lmuut el kmo er tir bo el 1 million a omeskemam. Kede mo olab el mekerang? Kede mo olab el mekerang? Kele uriul er a 25 years e de lmuut el mer tiang e bo dechedecheduch osisiu el tekoi. Le ng dirrek el diak kumerang sel tekoi el duduk bo mngai a ududed er a compact el mei me de spend. Ak lmuut el repeat. Sel lsekum kede meleng a udoud me a lechub e ng soad a betok el udoud, e ng ngar er ngii a plan el bo doruul er ngii el mo sebechel el omechell aike el udoud. A lsekum ng diak e ng mo diak el sebeched el, kede di meriuekl el diak el sebeched el mo er ngii. Me ak di nguu el mo er isei, e merekong sei kid a kuk uldesuek e Kambes. Me sei ng ungil bo debate er a delongeled e doterkeklii. Reset the course. Reset the course er a compact. E by the way, a tekoi er a compact a dirkak bo el temel a cheldecheduch. Ng 2024. Me di bo de bleketakl el uasei me a le kim dirkak ki mo ready. Ng di president er kid a mla kmo el uasei, ng ua tilobed er a news er kemiu el uasei president a mla kmo el uasei kid a mla mo ready. Ng ua ukai, ng di kongei el kmo sei ng, ak di mo er isei. Oi, ka bo, Kambes. Oi, ngak a di soak el di kuk mo highlight er a sel elii e ng mla er ngii a public hearing er a el conduct er ngii a House of Delegates er a one er a ikel meeting room er a Ngarachamayong Cultural Center. Sel losekek er tia el meeting a uasei, ng ua sel lolemolem el chelsimer er tia el National Marine Sanctuary, e a opportunity loss, me a lechub e ng sel economic loss revenue a $1.8 million a ta el rak. E a de open er tiang, e kede mekodir sei kid el 1.8 million. Le a beluu er a chebulang er a COVID-19, e a state government a mla mo ngesonges a udoud er ngii, me ng dikea el sebechir el kudmokl a ngerchelel. Me chelecha tia el open er a National Marine Sanctuary a uasei, bo de open er ngii el 5 el rak, e merekong e bo de nguu a commercial fishing el nguu el mei, me le bo longar er a elomond, e kid a recover er sel $1.8 million el nguu el osisiu er a treasury er a beluu er a Belau. So sei kid a, e ng mo ikel ko er a Idung el uasei, kede blechoel el rullii a tekoi, e diak de sal mo mark, a Ngirmang me ng dirrek el melsaod a National Master Development Plan. Kede rullii e diak dotireklii. Me ng diak kudengei el uasei tiang mla mo culture er kid, after 40 years e bla bo di kid el mengedeled er kid, tia kid a culture moving forward. Maybe, Mister Wilter e sel uasei, kede dechor er a metengel a rael el uasei kede mo er a subsistence economy, kede mo er a market economy. A locha mla, locha dikea dodengei, le ng because e ng diak el sebeched el mo chelellakl e kmal define el uasei kede merael el bedul kid. Kid tia rullii a one er a, e ke blechoel mengitakl er a pension plan. Me kede rullii e diak desang e mo ita ikel obligations er kid el kirel. El lmuut el rullii a one, el lmuut el rullii a one. Me kede di uaisei kid, me kede di omuchel, di omuchel, di omuchel, me ng kid ng sei a kuk blingeled el. Le ke medengei el mo ngar er a uchul, a uchul ak melekoi, tia kid. Sel tekoi er a udoud a uchul a telemellel. Le kid a di soad el uasei, mekerang e kede ngmai a free el udoud. A rechad el mo independent e Kambes a produce e independent. Ng diak el sebechem el independent el ouchidib er a ta er a beluu. Ak kmal melekoi. Aisei, diak me ng. Kom kmal mesaul e ngak a soak el oba sel temek el advertise. Kid a kmal medengei el uaseng mlo er ngii a kerior er a beluu er a Belau er a bekord el 15 el rak er a mla me mong. A 16, 17 el rak. E a keruul aika el rokui el tekoi el dosaod er a klobak el mla mo dersterung me a rekairuribech a dui me a rekautoketok er a uldasu, tia kid el title er tiang e Moses. Faith and forgiveness. Tiang a kumdasu e ngka ngike el kekerei el ngalek el lsekum ak di ngar er a bdeluk, e a Nino er a Cheriich me a bechil a ulemekall er a Imeliik el mei me sa chimo el kekerei el ngalek el dedechor er a bkul a rael el ngalek er a Ngebard. E kede mlo metuterir el nguu el mo er a blil a bulis e mo metik er ngii el uase ngkang a bla lebekodir a demal me a delal me a ochedal. E ng mo er a, e metengul el mo er a Ngebard, e liluut el mei er a Belau el mei a kot el lurruul er ngii a mlo er a blil a kelebus el mo mesa ngike el buik el mle uchul aika el rokui, e ousubes er ngii. E a te mla rullii el mo documentary, e a 16 el kebesengil a buil, mo lmuut er a 19 el kebesengil a buil, e a ongedei el buil, sel mei el sandei er a ongedei el ureor, mo lmuut er a ongeim el ureor. E ng mo er ngii a te mo olecholt er tia el siasing er a rechad er a, tirka kid el chad er a museum, National Gym. National Gym. Er a March 16 el mo 19. A kumdasu a rokui el mekekerei el chad er a Belau. E 6 el klok er a kirir el mo mesa tiang. Ng kirem el at least ke feel er a chad el ousubes er kau. Sei kid a kot el klou a belkul, kumdasu e ng klou a belkul el mer kid me kemam a kmal betok a tekoi el ki bla mdung, ng di ke oumera el uase tia ta er a kot el ungil tekoi el de kausisechakl. Kede mekerang e kausisechakl el ousubes, e oumera er a rechad el di lobebil er a tekoi. Klaumerang me a klausubes a kirel basis er tia el rokir el klengar er a rechad er a Belau. Te ungil mo er isei, kmal mereng a suliu el mo sebechir el tune in el mei. Sel mei el sandei. Aki kora omes er tia el program er kemam me omdasu el uase ng locha dirrek el mla mo ungil kuk ki, a ki mo terkeklii a chimo el program. E sel ki mei ki mo choitii er a ta el sikang e tia kora kmal mle lively el program er kid. Chimo el subject e kakerous a uldasu e a rechad a kirir el melilt. E me ng, kom kmal mesulang e mechikang e sei a kuk mle kausisechakl er a sils.